Mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi mơthưr kơ bruă phung djuai mơnuih ƀuôn sang Dega ta tŭ čang rơmang kơ bruă lŏn ala kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn met wa, kơmơi kiăng mơtă mơ̆ kơ ană čar kơmar ta tŭ anih teh jĕ, wơ̆t pơ Thái Lan, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn tŭ kơ bruă ta rơngă, bruă ta ruă ruê, bruă ta kơdơ̆ng, tui duah pô tlah kơđi kơ ta pô, ta anăm čruk jơlan ôh, abih bang bruă kơ ta ngă. Brơi ta thâo kơ ta pô hlơi ta jing. Yua anŭn kâo ƀuh lĕ, mơ̆ng hrơi tơm brơi, brơi tơm dih, ta ƀuh lu mơnuih. Kơ tơlơi ta čruk jơlan. Mă mơ̆ng čruk jơlan hiư̆m pă, ñu tŭ ai hĭ, mă tŭ ai hĭ pă, ñu păt lĕ anih lŏn čar Việt Nam, lĕ hăng Yuan plư dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi anai thâo mơ̆, hrơi tơm brơi, tơm dih, hmâo mơ̆, hmâo dua tơpul glaĭ. Glaĭ pơ Việt Nam yua lĕ hăng arăng plư mơ̆. Anŭn anai dŏ pơ Thái anai lĕ ñu hmư̆ ayŏng adơi ƀuôn sang, hmư̆ tơlơi ră tơlơi mơ̆ng Mi, lĕ wơ̆t ayŏng adơi pơ Thái mơ̆. Rai pơ Thái anai lĕ kiăng tañ tăm ih nao pơ Mi. Tăp năng mơ̆ng plơi pla dih anŭn. Mă thâo krăn kơ bruă tơlơi kru ôh. Samơ̆ rai truh pơ Thái tăm rai čang lah thun ka, dua thun, klâo thun ka anai glaĭ yơh. Ih ƀuh. Hơget lĕ, tơlơi anŭn yua tơlơi anai ñu mơ̆ mơtă mơtăn abih bang bruă hơget ta ngă, brơi ta ih pơñen hlâo. Wơ̆t kơ tơlơi hiăp, wơ̆t kơ tơlơi tăm ruă ruê, brơi ta kơjăp kơ ta pô hlâo. Anŭn ta thâo. Lĕ tơ̆ng hlâo ta kiăng ngă kơ̆ng lĕ kơ đang ta lăp kơñăm lăng. Tui kơ ƀuh ră anai ih ƀuh mơ̆, pơkơtưn ngă tơpul. Đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul dih, đa lĕ tơpul anai yơh hmâo tơlơi dưi, đa lĕ tơpul dih yơh hmâo tơlơi dưi. Yua anŭn pap ñe met wa. Tơlơi tơpul, abih bang bruă, ih thâo laih dŏ anih čar Thái Lan. Samơ̆ ta rai dŏ kơdŏp kơ bruă UN. Samơ̆ hơdră UN pơtăm ta, ta ƀu lăng ôh. Met wa. Ta ngă kơ ta pô hlâo, hmư̆ mơ̆ng rơngiao dơ̆ng trŭn, ta hŏk mơak, ta pơkơtưn, ta mơ̆ ngă tơpul anai, ngă grup anai, grup dih, lĕ ngă logo anai, logo dih, djăp tăm yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu thâo mơ̆, ƀơi hơdră, ƀơi anăp UN, ñu djơ̆ mơ̆. Mơnuih rơngai hăng mơnuih dŏ kơdŏp ñu phara, ană tring ƀuôn sang. Anŭn lu mơnuih tơña kâo, ih tơpul hlơi ih? Anŭn kâo mơ̆ ră ruai lu wơ̆t mơ̆, kâo mơthưr kơ ană ƀuôn sang. Kâo pô ană ƀuôn sang. Ƀu hmâo tơpul dih tơpul anai. Abih bang tơpul kâo sat ană. Hơdôm mơnuih Dega kâo ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Tơpul kâo sat. Wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ anih pơ nao, pơ ană ƀuôn sang Dega ta tơpul sat đôč. Ñu lĕ ñu tơña kâo anai lĕ hiư̆m pă lĕ, pơ đa lĕ tơpul pô dih, đa tơpul pô anai, hiư̆m pă ta lăng anŭn. Kâo lĕ tơlơi anŭn lĕ kơ bruă ñu ngă, kiăng ta kơ ñu ƀuh. Ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô hlơi ñu jing. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơrŭk ñu pơrŭk. Ñu lĕ anŭn hă, ñu lĕ hiư̆m ih ƀuh tơlơi rŭng. Rŭng yơh, mơ̆ tui ñu hă anai ih lĕ tơpul hmâo, tơpul dua, tơpul klâo ih ƀuh hĭ. Arăng thâo hĭ ih kơ dih hiư̆m pă, tơlơi truh anŭn hiư̆m pă. Tơlơi rŭng kiăng anŭn ñu glaĭ yơh. Tui anŭn yơh ană ƀuôn sang. Ñu glaĭ kơ dŏng, lĕ Yuan plư, tăp năng, djai kơ drơi kơ ñu pô. Anŭn yơh. Yua anŭn kâo mơ̆ mơtă mơtăn abih bang bruă met wa. Mơ̆ng ih đuaĭ kơ bruă kơdŏp, ih khŏm thâo krăn kơ bruă ih kơdŏp. Abih bang ta đấu tranh sosial, pơkơdơ̆ng sosial, ƀu djơ̆ ƀu ta ƀu mă yua rŏh ta čô Yuan. Sa kâo hmư̆ lăng ră ruai hă anai ayŏng adơi plơi pla ta lĕ hiư̆m pă. Ƀu hmâo ta rŏh hăng Yuan dŏng. Pô rŏh dăng ta pô yơh. Pơnač dăng ta pô. Pơmơiăng dăng ta pô, pơkah dăng ta pô dăng, ih ƀuh. Hơdră lĕ ngă. Hơdră Yuan met wa, brơi ih răng. Abih bang bruă. Anŭn ñu lĕ ih yơh, ayŏng Mơlư, met Mơlư ah. Yua hơget ih gŭt ngă tơpul. Anŭn lĕ kâo. Kâo lĕ anai, tơlơi ƀu ngă tơpul, kâo ngă tơpul. Tơpul kâo ană ƀuôn sang. Ñu lĕ hơdôm čô tơpul ană ƀuôn sang. Kâo lĕ ih yap yơh, hơdôm ƀing dŏ pơ čar rơngiao, hlơi dŏ mơđung bruă, anŭn tơpul kâo anŭn. Tơpul Mơčăm anai yơh, tơpul Ê Duen anai yơh, tơpul Ê Mut, laih dơ̆ng tơpul Mơtuôt. Abih bang ñu dŏ ƀơi hmâo anăn ƀơi quốc tế dih. Tơpul mơi anŭn. Kâo lĕ anŭn. Ñu lĕ ƀơi lĕ tơpul ană čư̆. Kâo lĕ mơ̆ng plơi dih mơi thâo sa ană čư̆ đôč, kâo ƀu thâo ôh tơpul, samơ̆ kâo rai truh pơ anai lĕ. Kâo dŏ lăng kơ abih bang bruă hơdră, ka ƀu ƀuh ôh mă bruă kơ ană ƀuôn sang. Ñu mă bruă kơ ñu pô hmâo. Kâo lĕ anŭn yơh ană ƀuôn sang. Yua anŭn kâo ka thâo yap tơpul ôh tơ ñu. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang bruă hơdră, ayŏng adơi met wa. Ta anăm čuh jơlan ôh. Anăm pơmĭn ôh ngă tơpul arăng tlaih mơ̆. Ih bang ƀing kơpul mă bruă ƀôn hơgŭm. Quốc tế UN dih, mă bruă kơ ta. Pơ tơpul ih tơbiă pơngiao dih, ih jơnum tơ anŭn, tơ anŭn, tơ anŭn, tơpul anŭn tơlơi hiam. Pơ tơlơi pơdah tơlơi soh lĕ, hiư̆m pă abih bang ta pơdah sel. Pơdah pă Ama Čam tŭ, pơdah pă Y Duen tŭ, pơdah pă Y Mut tŭ, pơdah pă Ama Tuôt tŭ, abih bang bruă ih dưi pơdah sel, ih hmâo kah mơnuih ôh. Yuan tơña ih pơdah mơ̆ pơ Yuan. Yua kơ kiăng Yuan thâo. Ƀơi đài Á Châu, đài Hoa Kỳ ñu tơña ih khŏm rơwe. Anăm pơdŏp sam ta tơ pơtô. Tơ anŭn ană tring ƀuôn sang. Anŭn kâo mă ih ră ruai anŭn lu mơ̆n, kiăng thâo ayŏng adơi plơi pla ta. Ră anai ta lĕ luh kơ arăng plư. Mơneč ih thâo mơneč Yuan ñu ngă hơnai. Mơneč Yuan ñu ƀu kiăng ngă kơ ñu pô kơ anŭn ñu brơi prăk đôč. Brơi prăk gơ̆t brơi prăk ñu djru rai sum ao anai. Ƀu hmâo mô tô, kâo ƀu mô tô ƀă tô tô pơ Thái anai. Djru prăk mơ̆ng ngă sum ao. Tơpul anai anai. Pơ tơpul dih dơ̆ng djru prăk mơ̆ng ngă sum ao. Hmâo tlâo pă tơpul brơi djru prăk ngă sum ao, ngă sum ao gơ̆t. Hmâo logo mơ̆ng rơngiao dih. Tơ hmâo logo mơ̆ng rơngiao hiư̆m pă. Ih thâo mơ̆ tơlơi anŭn, tơlơi anŭn ih soh ƀơi tơlơi phiăn. Mă bruă ƀơi tơpul anăp Yuan. Kơ ih mơnuih hmâo tơpul, ih mơnuih dŏ kơdŏp ih hmâo tơpul, anŭn lĕ. Ih ƀu dưi lập nhóm anai, ih ƀu dưi lập hội anai. Ih dŏ kơdŏp, ih nao pơ rơngiao ih dưi ngă. Ih dŏ pơ anai ƀu djơ̆ ih ngă lập nhóm anai yơh, ih dưi đấu tranh, mĕt wa. Hiư̆m pă tơlơi đấu tranh anai. Tơlơi đấu tranh anai ih djă phao anai blah hă. Đấu tranh hiư̆m pă, ih đấu tranh ră anai tơlơi pơhiăp ih anai. Laih dơ̆ng tơlơi pô hră ih anai. Rup ih anai. Tơlơi anŭn ih đấu tranh. Ih pơdah čar rơngiao. Ƀu djơ̆ ih đấu tranh ih lĕ rơmut hao hao pơƀut brơi 10 čô, 20 čô đăng hyu. 100 čô đăng hyu. Anŭn ih đấu tranh djơ̆ ôh. Tơlơi anŭn tơlơi rơngai kơ anŭn. Ƀu djơ̆ tơlơi đấu tranh ôh anŭn mĕt wa. Ƀu djơ̆ ih pơƀut mă 10 čô anai ôh. Mơi đaŏ anai. Ƀing pôl đaŏ anai ih pia anŭn quốc tế anai. Ñu thâo tlah kơđi bruă kơđi čar mơ̆. Bruă kơđi čar Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hơnai ñu tơ mă bruă kơ ƀing rup arăng tơjuă anai. Anŭn yơh, ƀing tŭ sang krư̆ anai. Ƀing ñu kiăng mă pơtlê anai. Ƀing tơlơi kơnap, anŭn arăng nao mă bruă anŭn. Ƀu djơ̆ arăng nao mă bruă ƀing tŭ jơnum pơhao, pơhao adoh anŭn, čŏt ao hiam, sum yâo, ao jăk. Laih anŭn čŏp rup 10 čô, 200 čô, tăm đăng đĭ pia anŭn quốc tế đĭ, kiăng arăng kơtlah kơđi anŭn ƀu djơ̆ ôh. Brơi kơ thâo abih bang tơlơi anai mĕt wa. Ta anăm čŭk jơlan ôh. Anŭn ta lĕ abih bang kơ hơgŏm lah hơgŏm, mă bruă hiư̆m ta hơgŏm. Hơgŏm hiư̆m pă tơlơi hơgŏm, ta khŏm thâo tơlơi hơgŏm ñu. Tơlơi mă bruă, tơlơi bruă kơđi čar hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ, tơlơi rơngai, ñu pha ria hăng tơlơi kơnăp tap. Pơ ih thâo laih tui ta kơ hmâo mô tô biă ruă wê tơ kơ pô anai, yua lŏn čar ayŏng adơi plơi pla ta anŭn, ta dŏ ƀơi Thái anai. Ih khŏm tui kơ tơlơi phiăn Thái. Ta ư, UN pơhiăp kơ ta, samơ̆ ta kơ lĕ pơ sang pơ anŭn, ta dŏ, ta dŏ, ta dŏ, ta wơr hĭ tơm răm ta. Dŏ ƀơi Thái anai lĕ hiư̆m pă, ih ƀu dưi ur jriao anai, ƀu dưi pơđĭ pô anai, ƀu dưi đĭ rơdêh tăng ga anai. Anŭn yơh. Čar Thái anai, anŭn. Samơ̆ ta hiư̆m pă, ta lĕ ƀuh čar Thái anŭn mơak tơlơi rơngai lĕ, tui hluai ta kiăng ngă. Kiăng pĕ pơnôn tăm mơ̆, kiăng ayun suang ur anai, ñu djơ̆ tơlơi phiăn, tui tơlơi phiăn Thái mơ̆n. Ƀu djơ̆ tơlơi phiăn Thái ôh. Tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn mĕt wa, kơ ră wên, tơlơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ tơlơi phiăn Thái ôh. Thái kiăng ih pă anai ñu hơdip tơ ƀơi ih khŏm hơdip tơ anŭn. Anŭn kah. Ñu yap ih, kơ tơlơi phiăn Thái. Anai tơlơi phiăn Thái anŭn ƀơi arăng trĕp sang iâu gah hiư̆m pă, sang êm kuah. Ur ur, tlam ur, đĭk đăk, taih pơgông tŏng pơbrô, tăm hiư̆m pă. Yua arăng ƀu kiăng ngă pơ ta ôh, yua arăng ƀuh ană ƀôn sang ta lĕ. Arăng tŭ lăng mơ̆ng taih. Ƀu djơ̆ ih ur hrơi anai nao gi, hơnai tăm gi ñu mă mơ̆. Ih ur hrơi anai nao blan dơi, blan anăp tăp năng thŭn dơi ñu mă pơpih ih. Tui anŭn yơh ta ƀôn sang, brơi ta pơñen abih bang bruă hơget, hơdră hơget ta hơdip. Ih dŏ tơlơi čưh tơnap ñu pha ria. Ih nao tơlơi rơngai kơ ñu pha ria. Ih anăm pơmĭn ôh lĕ hao pơƀut mơnuih lu anŭn lĕ, arăng djru ih hmâo ôh. Tơdah ih ngă bruă kơđi čar, ih khŏm thâo kơnăn kơđi čar. Tơlơi đaŏ ih khŏm thâo kơnăn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ih lĕ ƀu djơ̆ mơ̆ng Mi ôh. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ mơ̆ng anih lŏn čar, tơlơi đaŏ ih pô. Ơi Adai hăng ih. Laih dơ̆ng iâu laĭ kiăng tơlơi phiăn mơ̆. Tơm mông, tơm mông. Ƀu djơ̆ ôh, mơ̆ tơ ñu tơlơi phiăn čar Thái anai ñu yang hrơi, ñu pĕt pơtă lĕ hao hao tơ ur. Mlam ñu Thái anai mă bruă yang hrơi ñu pĕt. Ƀu djơ̆. Anuh, anih ñu hmâo ur krao, anih apăm ñu. Anih ñu hmâo hŏk ak, pĕ gông tŏng brô, anih ñu pơkŏn mơ̆n. Anŭn yơh. Anŭn čar Thái anai. Lĕ anih sang hră ñu hmâo, tơlơi anih sang hră ñu mơ̆n. Anih čua ñu hmâo čua ñu mơ̆n. Yua anŭn, ñu hmâo tơlơi phiăn. Pơ anai ta anai dŏ lŭk pŏk ană ƀôn sang ñu tăm yơh. Anih arăng kriăp ƀing thŭn tha anai. Tơlơi arăng mă bruă mlam anai, hrơi arăng pĭt. Pơ ta anai pơrŭng sang anŏ arăng ling gah hiư̆m pă. Taih kông tong bruă hiư̆m pă ta mĭn, djơ̆ mơ̆. Anŭn ta lĕ kơ arăng ta mưč kơ lĕ Thái ƀu kiăng ta, ƀu djơ̆ Thái ƀu kiăng ôh, yua kơ ta pô ngă ta pô yơh ană ƀôn sang. Mă mơ̆ng anŭn anai đa lĕ ƀuh kâo anai Thái ƀu kiăng ôh, kâo ƀu anăm dŏ đa kâo ƀu hmâo bruă mă. Ƀu djơ̆ hmâo bruă mă đa, ih hơdip hiam pă, ih nao pă, ih dŏ, ih hmâo bruă mă sơ̆. Anŭn Thái khă đah ñu ih hmâo, ñu hmâo bruă ta mơ̆ ñu ƀu iâu ih, yua hơget lĕ. Ñu hil kơ ih, ñu pơrơmut kơ ih. Hơdip ta čar ñu lĕ ƀu thâo lŏ gŭ kơ lŏn čar kơ ñu pô. Tăp năng nao rơbat tơngah jơlan ƀuh pô ôh, pô suai arăng luh tơlian tui mơ̆n. Tơlơi phiăn Thái anai ñu hmâo tơ anŭn ôh, ñu ră phiăn ƀôn sang. Tơlơi phiăn Thái anŭn lĕ ƀuh luh ai ñu. Tơdah ih ƀuh pô ñu ih tơña. Ih ƀu anăm ƀơ̆ng ôh ñu brơi. Ih ƀuh. Tăp năng ta ƀuh pô ñu lĕ ƀuh pô ih kơ tui mơ̆n tăp năng ih yua pĕ mă anŭn tơlơi anŭn ñu yap ih tlĕ. Ñu kăn brơi ôh, ih ôh. Laih anŭn kơ mơi mơtă mơtăn kơ tơlơi ră ruai kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Dŏ anih čư̆ Thái Lan, wơ̆t ƀing dŏ pơ Mi dih kơ̆t pơtrŭn lăng djơ̆ hơdră. Laih dơ̆ng brơi thêm pă kiăng djơ̆ tơlơi phiăn kiăng hmâo tơlơi kơjăp. Tơlơi krŭ, lĕ ƀu djơ̆ kơ mơnuih pơƀut lu anŭn ôh. Čŭt ao logo anai logo dih ôh. Quốc tế mă bruă mĕt wa. Brơi ih thâo. Ƀu djơ̆ kâo pơhiăp kah tơpul anai, tơpul dih ôh, abih bang bruă. Brơi ta pơkơjăp anŭn čar pô. Tơlơi bruă mă ƀôn sang Dêga ta pô. Yua anŭn yơh tơ ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free mơčih. Tơdah kâo mơi ră ruai, kâo ƀu tŭ mơnum ƀu djơ̆ ôh, kâo tơ ih bình luận tơgŭ. Laih dơ̆ng hiư̆m pơi, hiư̆m pơi ka ƀu djơ̆ ôh, laih dơ̆ng kơ ih hmâo tơlơi thâo, tơlơi pơmĭn lu biă, tơ ih čih kơ mơi, mơi hiăp, brơi kơ tơlơi pơhiăp ih čih anŭn. Bơni ƀôn sang khăp ih.